Esselamu alejkum, ja sam Amar. Imam 7,5 godina. Seko, sjećaš li se šta su nam roditelji rekli? Da trebamo biti fini i kulturni dok se predstavljamo. Jesu. Ja sam Lejla! Pa gospođice Lejla, Imam 6,5 godina. ali ja sam prvi krenuo. Jesam rekla prije snimanja da ti prvi kreneš? Jesi! Predomislila sam se. Dobro, hajde ti prva. Ja sam Lejla, To si već rekla. ali moram ponovo jer ću ovo izrezati. Vi ćete ovo izrezati, jel tako? Lejla, to se ne govori. Zamisli da mama i babo vide. Dobro, idemo iz početka. Esselamu alejkum. Ja sam Lejla, imam 6,5 godina, mislim malo više. Sljedeći mjesec punim 7. Već sam, kao što vidite, velika. Volim se igrati, skakati, trčati. Pričati. Pričati. Sankati, plivati. Brže! I rolati. Profesionalno! Možda malo preprofesionalno. Prošli put si pala nakon 3 sekunde. To je bio test kočnica. Jasno. Je li sad moj red? Jeste. Sigurno? Možda. Lejla! Dobro. Izvolite, gospodine Amar. Ja sam Amar, imam 7,5 godina. Volim razmišljati. Volim crtati, igrati fudbal. I volim kad radimo nešto zajedno. I ja volim kad smo zajedno. Zato smo mi Amar i Lejla. A ovo je Naša avantura! Ramazanska avantura! Amar i Lejla, ruku pod ruku, idemo hrabro kroz svaku muku. Ja pričam puno, skačem svuda. Ponekad napravim malu zbrku čuda. Zajedno rastemo dan po dan, sa osmijehom kroz Ramazan. Amar i Lejla, to smo mi, mali ali hrabri smo sad svi. Amar i Lejla!